ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ሓዲርኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንግሆ ንግሆ ንመጽእ ምስ ሓውና ሴም ናይ መዓልቲ ቃል ሒዝና ካብ ናይ CRG ስቱድዮ መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit från CRG studio med det dagliga ordet. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብዛዕባ ብርሃን ብጸልማት ኣይተሓዝን እዩ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är ljuset besegras inte av mörkret. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ወንጌል ዮሃንስ 1:5 ብርሃን እውን ኣብ ጸልማት የብርህ፣ ጸልማት ግና ኣይሓዞን እዩ ዝብል። I Johannes evangeliet kapitel 1, vers 5 står det: Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. ርኢኹም፣ ኣብ ገዛኹም እንድሕር ደቺ ጠፊኡ ጸኒሑ ግብ ዝበለ ጸልማት ክህሉ ይኽእል እዩ ብምሉእ እቲ ገዛ። Exempelvis om ni kommer in i ert hem och lampan inte är tänd, det kan bli helt mörkt i rummet. እቲ ኣብ ገዛኹም ዘሎ ጸልማት ግን ክሳዕ ብርሃን ትውልዕ እዩ። Och det mörkret är endast tills ni sätter på ljuset. ዕድመ ጸልማት ብርሃን ክሳዕ ዝግለጽ እዩ። Mörkret har endast makt tills ljuset kommer fram. ጸልማት ብርሃን ካብ ዘይምህላው እዩ ዝመጽእ። Mörkret kommer för att ljuset finns inte. ብርሃን ርእሱ ዝገለጸሉ ግዜ ግን Men när ljuset börjar manifestera sig, at the same time ጸልማት ህላውነቱ የብቅዕ። i den stunden förlorar mörkret sin makt. ስለዚ ልክዕ ናይ ገዛኹም ብርሃን ምስ ወላዕኩሞ Exakt när ni sätter på lampan hemma hos er, ብርሃንን ጸልማትን ብሓንሳብ ኣይትርእይዎን ኢኹም። ni kommer inte kunna se mörkret och ljuset samtidigt. ብርሃን እንድሕር መጺኡ ጸልማት ስፍርኡ እዩ ዝለቅቕ። Om ljuset kommer, mörkret tappar sitt grepp. ስለዚ ብርሃን ኣብ ጸልማት የብርህ፣ ጸልማት ግን ክሕዞ ኣይከኣለን ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ። Det är därför ordet säger: ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. ከባቢኹም ክሳዕ ክንደይ ጸልሚቱ ኣሎ ብዘየገድስ፣ Oavsett hur runt omkring er har blivit mörkt, ኩነታትኩም ክሳዕ ክንደይ ጸልሚቱ ኣሎ ብዘየገድስ፣ oavsett hur er situation har blivit mörkt, ናይ ሓዳርኩም ኩነታት ክሳብ ክንደይ ጸልሚቱ ኣሎ ብዘየገድስ፣ oavsett om er äktenskap har blivit mörkt, ናይ ብርሃን ቃል ዝኣወጅኩምሉ ግዜ ግን ጸልማት ህላውነቱ ከብቅዕ እዩ። Men från den stunden ni börjar proklamera ord av ljuset så kommer mörkret tappa sitt grepp. ብርሃን ብባህሪኡ ሰዓሪ እዩ። ብርሃን ብባህሪኡ ሰዓሪ እዩ። Ljuset i sig själv är segrare. ስለዚ ኩሉ ግዜ ክሳዕ ክንደይ ንነገራት ጸልሚቶም ኣለዉ ይትረኣዩ፣ Så kolla inte till vilken nivå det har blivit mörkt runt omkring er. ክሳዕ ክንደይ ሓያል ብርሃን ኣብ ኢድኩም ከም ዘሎ ረኣዩ። Kolla istället till hur starkt ljuset i er är. ናይ እግዚኣብሔር ቃል መጽሓፍ ቅዱስ ስሊኡ ክዛረብ ከሎ ብርሃን ኢሉ እዩ ዝጽውዖ። När Guds ord förklaras, den förklarar ordet som ljuset. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 119 ጥቕሲ 105 ቃልካ ንእግረይ መብራህቲ ንመንገደይ ብርሃን ኢሉ። Det står i Psaltaren 119, vers 105: Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. ብኻልእ ኣዘራርባ ኩነታትኩም ናይ እግዚኣብሔር ቃል ብኣፍኩም እዩ ዝጽበ ዘሎ። Så er omständigheten väntar ordet från era läppar, men ordet av Bibeln. ምኽንያቱ ናይ እግዚኣብሔር ቃል ናይ ህይወት ብርሃን እዩ። Det är för att Guds ord är ljuset. ስለዚ ከባቢኹም ኣብቲ ዝጸልመተሉ ኤርያ ኣብኡ እንተ ደኣ ብርሃን ክበርህ ትደልዩ ኮንኩም፣ Så om ni vill att ljuset ska komma över det mörkt situation ni går igenom, ብሓዳርኩም ክኸውን ይኽእል፣ det kan vara er äktenskap, ብቤተሰብ ምስምማዕ ስኢንኩም ክትኮኑ ትኽእሉ፣ det kan vara saker som har kraschat i familjen, ናይ ጥዕና ሽግር ክኸውን ይኽእል፣ det kan vara hälsoproblem, ናይ ኢኮኖሚ ሽግር ክኸውን ይኽእል፣ det kan vara ekonomiska problem, ናይ ኣገልግሎት ፈተናታት ክኸውን ይኽእል፣ det kan vara prövningar i tjänsten. ኮታ ብዝተፈላለየ መንገዲ Oavsett vad som än, i vilken sak än det är. ብርሃን ዘድልዮም ኣቕጣጫታት እንድሕር ኣለዉ ኮይኖም፣ Om det finns där ni behöver ljus, ነቶም ነገራት ናይ እግዚኣብሔር ቃል ብኣፍኩም ኣውጽሎም። börja tala ut Guds ord från era läppar. ማለት ስለቲ ነገር እቲ ናይ እግዚኣብሔር ቃል እንታይ ከም ዝብል ሕሰቡ። Börja tänka efter vad säger Guds ord över den situationen. እንተ ደኣ ኣብ ስጋኹም ናይ ጥዕና ሽግር ኣጋጢሙኩም፣ Om ni har till exempel hälsoproblem i er kropp, ብስምብራት ቁስሉ ተፈዊሰ እየ፣ ሕማም ኣባይ ኣይሰርሕን ኢልኩም ደጊምኩም ደጋጊምኩም ቃል ህይወት ኣውጽኡ። börja repetera: Genom hans sår är jag helad, och börja proklamera det. ልክዕ እቲ ካብ ኣፍኩም ዝወጸ ናይ ብርሃን ቃል Och exakt från den stunden, det ljusets ord som kommer från er, ነቲ ናይ ጸልማት ኣሰራርሓ ስፍርኡ ከም ዝለቅቕ ክገብሮ እዩ። det kommer göra att mörkret som har greppat kommer förlora sin makt. ስለዚ ብጸልማት ኣይትሰንብዱ። Så var inte rädda över det mörkret som ni ser. ምኽንያቱ ኣባኹም ዘሎ ብርሃን ይስዕር። Och det är för att det ljuset som ni har är starkare. ኣባኹም ዘሎ ብርሃን ይብርትዕ። Det ljuset som finns i er är mycket bättre, starkare. ንብርሃን ደጊምኩም ደጋጊምኩም ክሳብ ዝኣወጅኩሞ፣ När ni mediterar och ropar ut mer och mer på ljuset, ጸልማት ስፍርኡ ክለቅቕ ናይ ግድን እዩ። då är det ett måste att mörkret måste vika. ንዘጋጥመኩም ኩነታት ኣይትዛረቡ። Börja inte tala ut det du möter. ኖ ኖ ኖ፣ እስኹም ብርሃን ክትዛረቡ ኢኹም ተጸዊዕኩም። Ni är kallade att tala ut ljus. ኣፍኩም ናይ ብርሃን ኣፍ ደገ እዩ። Era läppar är en väg för ljuset. ኣንደበትኩም ናይ ብርሃን ኣፍ ደገ እዩ። Era läppar är kallade för att ni ska ropa ut ljus. ኩነታትኩም ንኣፍኩም እዩ ዝጽበ ዘሎ። Er situation väntar över era ord. ተዛረቡ ብርሃን። Så tala ut ljus. ኣብዚሕኩም ብርሃን ኣውጽኡ። Tala mycket ljus. ኣብዚሕኩም ቃል ብርሃን ተዛረቡ። Öka er tal i ljuset. እመኑኒ፣ ነገራትኩም ከመይ ከም ዝልወጥ ክትርእይዎ ኢኹም። Då kommer ni få se hur allt börjar förändras. ምኽንያቱ ብርሃን ኩሉ ግዜ ካብ ጸልማት ንላዕሊ ጉልበት ሓይሊ ኣለዎ። Och det är för att ljuset är alltid starkare än mörkret. ጸልማት ክሳዕ ብርሃን ዝግለጽ እዩ ዕድመ ዘለዎ። Mörker har endast sitt ålder tills ljuset manifesterar sig. ስለዚ ማንም ናይ ጸልማት ኣሰራርሓ ኣብ ኩነታትኩም ዕድመ ከይወስድ፣ ግዜ ከይወስድ እንተደሊኹም፣ Så om ni inte vill att mörkret ska få flera år till hos er, ካብ ሕጂ ጀሚርኩም ብርሃን ምእዋጅ ጀምሩ። börja lära er att tala ut ljus redan nu. ብርሃን ብጸልማት ኣይተሓዝን እዩ። Det står att ljuset övervinns inte av mörkret. መጽሓፍ ቅዱስ ስሌና ክዛረብ ከሎ ንስኹም ብርሃን ዓለም ኢኹም ኢሉና። När Guds ord talar om oss, den säger: "Ni är världens ljus." እቶም ንዓይ ዝስዕቡኒ ብርሃን ህይወት ክረኽቡ እዮም ኢሉ። Det står: "De som följer mig ska finna världens ljus." ስለዚ ንስኹም ብጸልማት ክትተሓዙ ዘይትኽእሉ ፍጥረት ኢኹም። Så ni är skapelser som omöjligt kan bli fångna av mörkret. ብርሃን ምዃንኩም ሕሰቡ። Börja tänka att ni är ljuset. ከም ብርሃን ክትመላለሱ ጀምሩ። Börja vandra som ljuset. ኣብ ኩሉ ናትኩም ነገር I allt som är ert. ጸልማት ንዓኹም ምሓዝ ክስእን እዩ። Mörkret kommer inte kunna fånga er. ምኽኣልኩም ክስእን እዩ። Det kommer förlora sin makt hos er. ብርሃን ይብርትዕ ካብ ጸልማት። För ljuset är starkare än mörkret. ንስኹም ትብርትዑ ካብ ኩነታትኩም። Och ni är starkare i era omständighet. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid. Amen. Praise God.